Tili mu nyengo imene mashopu akusalazidwa osati masewera kuchokatu ku Wakawaka ku Lilongwe area 36 msika uja utasalazidwa ndekuti ndi aja a khonsolo ya Lilongwe apatu ndekuti tikudumphira ku Kasungu kumenekonso zikuoneka ngati zativutatu makosana pamenenso ndekuti a Kasungu municipality amene mwa njira ina yake ikanakhala kuti Kasungu mwina ndi boma lalikulu kwambiri bwezi ndekuti tikumana zonena tino a khonsolo ya Kasungu ayi amenewotu ndi zonena kuti agwetsanso sitolo ina shopu ina ya mzimayi wina Maria Vumbwe funso kumakhala lonena kuti agwetsa shopu imeneyo pa zifukwa zotani ndi imenetu mukuiona pa screen panopo. By the way ndi zoti mbali nayo mungathe kuona kuti iyayi ayichitadi ndithu zinthu kumenepo kuyiphwanyaphwanya kusalaza zina zilichonse akutitu nkhani zake ndi zoti sanapereke njira mzimayiyu mmene amamanga ndiye kuti shopu imeneyo. Komabe tifotokoze motere kunena kutitu kuli mzimayi wina ku Kasungu yemwe dzina lake ndi Maria Vumbwe ndipotu anali ndi malo ochuluka ndithu. Pamalo pakepo anamangapo mashopu amenewo koma asanamangenso ndithu mashopu amenewo anapezeka zonena kuti anatenga mbali ina ya malo ndi kuyigulitsa ku kampani ya Meru yomwetu imagulitsa mafuta oyendetsera galimoto ndipo pamenepo adadzalapo filling station yawo chapomwepo ndithu pamenepo. Ndiye kuti malo ena ajanso zungulira pamenepo anali ake anagulitsa kwa anthu osiyanasiyana, ena akufuna kumangapo manyumba, ena anamanga kumene, ndipo kuseri kwa mashopu akewo analinso malo ake iyeyu adagulitsanso kwa munthu. Koma chomwe chinachitika nchonena kuti anamanga mashopu akewo potino pamene anamanga mashopupo malo adakalibe ake, adamanga mashopu akewo ndi kukafikitsa ndekuti mungathe kuona chithunzichi kukafikitsa ndekuti no kuloza malire mwenimweni mwa nyumba iyi kuoneka ndithu ya njwera zotcha eti kusonyeza zoti aja akuseri analibiretu mpata onena kuti angathe kumadutsa pa njira panalibepo. Chifukwa cha zimenezo akuti malingana ndi malamulo a khonsolo, tisati khonsolo koma municipality, zimenezitu ndekuti zinakhala ngati asempha malamulo ndithudi. Ndetu anabwera ndi kuzampatsa warning mzimayi, we don't know kunena kuti ndekuti awakuseri ndamene anakadandaula kapena ku municipality koma nkhani mpaka inakafika pa high court. Ndiyetu kunapezeka zonena kuti pamene paja atabwera awa ku municipality adampatsa warning mzimayiyo kumuwuza kunena kuti tigwetsa shopuyi mbali inayi, cholinga chonena kuti tikoze msewu awo ali uko adzikwanitsa kudutsa. Kumanga uku ndi kumene ife timanena kuti ayi osamanga chonchi, muzimanga motsata ndondomeko zake za municipality mmene zimanenera. Ayi ndi apapa tigwetsa. Mzimayi amadziwa ziti zimenezo, koma zonena kuti agwetsa ndiye kuti masiku awawa dzulo kuti I think ndi dzulo kati sonati leroli ngati faya yangophulika lero, ngati agwetsa masiku amenewa ndiye kuti samadziwa amangozuza kuti zinthu zigwetsedwa. Ndi ameneno apezeka zonoti no angozindikiratu akulandira uthenga kuti mashopu ajatu mbali ina yake iyi atani agwetsapo asalazaponso kutera kokotera ino basi kumata kuoneka nkale kuti mashopu mene tikuonera ndithu mu chithunzi chimenecho kuti agwetsa basa popo. Komano ubwino wake mzimayi akuti amadziwa, I think mkatimo munalibe zinthu zambiri zomwe zawonongeka, komano angotsimikiza kuti izizi zimachoka ndithu ku chigamulo chimene chinaperekedwa ku high court pa nkhani imeneyi kuti no sitoloyo ikuyenera ndithu ikagwetsedwe chifukwa chakuti njira sinayikidwepo ndipo notu awo akuseri azitha kumadutsa pamenepa njira itani iperekedwe. Ndetu kuchokera ku khonsolo mangoti khonsolo kuchokera ku municipality ya Kasungu kumeneko amene amayankhulira a municipality yemwe dzina lake ndi Blessings Nyasulu wafotokozano kunena kuti no iliso likhale ngati langizo kwa anthu onse amene akupanga zomangamanga makamakatu kumeneko ku Kasungu kunena kuti no azitsata malamulo, komanso ndekuti pali maupangiri ena ndi ena madongosolo ma guidelines mmene zimenena kukhalira kuti ndekuti no masitolo awo asagumulidwe. Chifukwa ngati satsatira malamulo simuyenera mumanga apa inu mumanga pamenepo, iye ayisiyeni njira apa inu simusiyapo njira,
abwera ndekuti ndikumasalaza zimenezo kenako municipality izioneka ngati yolakwika. Nde let this be a warning komanso ndekuti anthu ena aphunzirepo pokambapo iwo kumakamba motero. Ayi zikuchitika ndithu mmenemo ndi mmene zikukhalira tinganenezani kodi. Enatu akuti zomalowa ndale ngati zakuwakawaka zija ndimawerenga ma-comments pompano kuti anthu ayi mupotoza nkhani ino tati ayi sikamwa ya ine yapotoza nkhani. Kodi mmamva nkhanizi bwanji kodi? Inu simudaone ripoti lomwe tidakupatsani la ku Times limene nkamwa ya ine imeneyo mesa ndachina ijeni muloleni ije mangolomera ameneyo. Fans ya pamenepopo pa msika wakawaka ndi imene ikunena zonena kuti Gangatayo wapanga ziti zimenezo. David kuti ngati wapanga zimenezo walakwisa ngati sanapange abwere azafotokoze. Nkhanizo mazimva bwinobwino ngati sanapange abwere azafotokoze kuti sinapange awa akunama awa ine sizondikudza zimenezo nkhani zawo ndiko abwere. It's better to come and clarify. Ngati ukhala chete timanena kuti ndakuti udziwapo kanthu iweyo koma nkhani zonena ali mmashopu kunsika kuti unsika winawo zimenezo sizoti zingakhale zabodza zimenezozo. Whatever the case is komano tikufuna kungonena chonchi mwina malamulowa azitsatiridwa ubwino wake ukuku ndithu ku console ku municipality ya Kasungu anayesetsako ndithu kuwafotokozera mamawo akunena kuti yayi nkhani ndonena kuti zabwera zagwesapa amaziwa ndithu sizoti samaziwa and I think changophwanyidwa of course nde inali shop yabwino mungatha kuiona kuti yayi sinali shop yamasewera shop ya clean. I think analiso mwina atangoyipanga kumene imene ikuonekeramo mwina zimene angaluze pamenepo cement njwera ndi zina mwina kamalata kandi matabu atsoka pamenepo ndalama zanamangira pamenepopo achinamchenga zonsezo mwina ndi zimene tinganene kuti aluzeti komano anauzidwa mamawa kuti no iyayi tizabwera usagwesa apa ndipo amaziwa zimenezo koma kuti no ndilitino samadzoti tsiku lake ndiliti. Whatever the case is tiyeni tidzimangano motsata mmene akunenera malamulo amene zikuyenera kukhalira makamaka kuti tizipewa zinthu ngati zimenezi. And this is it. I think titengerepo mwayapa nthawi zino kumakhala mamidzimu ndithu yotino misewu yosadulidwa bwino yayi anthu sakufuna kupereka gawo la malo awo kuti misewu ikonzedwe komatu nde kuti mudzi waukulu koma osalongosoka misewu iyayi timayenera ndithu tizipereka anthu ayinake gawo la malo athu aja pamene pakuoneka ngati pakhoza kukhala msewu waukulu kuti yayi tiperekeko kandi amati kandi 2 mita kandi 1 mita awonso aperekenso 1 mita misewu ikonzedwe cholinga chonoti movement zikhala izi zimakhala izi zimabweretsa nde kuti zipinjo zisokonezo pamene mwina tapeze kuti kwasitika maliro movement anthu kumalephera kuti galimoto ifike nthawi zina ikayapena mwina mwake kaya mwina kuli matenda kufuna kachiro nyamulira ku nyumbako kuti azipita nawo chipata pa galimoto kumalephera ofika. Nde I think mafumuso amayenera azigwiraponso kumbali ngati imeneyi yomagawo amisewu ndithu kuna kuti okay malo anu ndi awawa inu malo amukuyenera zozoti kusogolo kunoku tizayinira nde kuti musapereke 2 meters nde kuti aja akadziwa zotokhe 2 meters ndekuti ndikangoyambiratu kumanga mmene mukuyenera ngati ndikufuna ndimange mpanda mmene ndapereka kale 2 mita kunjako ndekuti ndimanga mpanda wangu kusiyana kuti zitha kumava zimakesi ngati zizabwera iyayi azati gumuliratu agumula mpanda titamangamanga amangoti yang'ana panopa agumula akapena apo sindingagumule mpanda wangawo msewuwo ndekuti aleperekapo iyayi tikonze ndithu misewu movement imakhala ize pamene ndekuti misewu tayilongosola bwinobwino ndithudi tingathandizetu kuti mudzi uzikhalanso mwina mwake muvabweti oyendeka akuti